Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. On se retrouve dans cette nouvelle vidéo dans laquelle je vais vous montrer comment contrôler ou gérer les ventilateurs de votre iMac ou PC, ou Mac bien sûr, grâce à un logiciel qui s'appelle MaxFan Control. Alors, on va ouvrir maintenant ce logiciel qu'on a déjà téléchargé et comme vous voyez, on peut contrôler la vitesse du ventilateur du processeur ou du disque dur ou de lecteur CD. Alors, vous pouvez cliquer sur Auto, comme ça. Alors, comme vous voyez maintenant, ici, vous pouvez contrôler la vitesse du, du ventilateur. Alors, par exemple, 5500. Et comme vous voyez, maintenant, il y a beaucoup de bruit. Alors, quand vous écoutez, j'espère que vous pouvez écouter le bruit du ventilateur. Alors, pour ne pas écouter du bruit, il vous suffit de cliquer sur Sensor Based Value. Après, vous choisissez le disque dur et cliquez sur OK. Et comme vous voyez, la vitesse du ventilateur a été changée maintenant. Alors comme ça, vous pouvez contrôler les ventilateurs de votre PC ou Mac facilement, sans aucun problème. C'est tout. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de cliquer sur j'aime, partagez avec vos amis au maximum. Abonnez-vous à la chaîne Monigek et merci beaucoup pour le cher fan.